Thaina mamangaida Kha Bharat ki khungang amada yamna lairaba Brahman matai manau ama lairamme. Matai manau asi luhongduna yum panminarakpa sahi phana yamlabasu masa amata poklamde. Maramaduna masa amatang phangjarabadi khanduna laiktin khurumba zaiga tauba amadi akhang ahe kayadagi pautak lauramme. Adubu kanavadi amata phanglamde. Mamaithangda Brahman aduna asumna khalle. Madudi mahak ani suba nupi ama thirage haina khalle. Wafam si mahakna mahaki nupi da hauduklamme. Adubu wafam asi mahaki nupi na yaramde. Adubu mamaithangda makhoigi yaipanavani khaladuna wafam adu mahaksu yare. Brahman nupa aduna ikui kuidana nupi atombi ama luhongduna lauramme. Yom amatada nupi atombi duga punna laiminne. Matam khara haukre. Hariba matam asidadi nupi ahaldu mahaki thamoida kalak khambanba phaure. Maramasina nupi atombisi yamna nungsiramde. Lohonglaba matung sahi amagi matungda ani suba nupi adu mirolaklamme. Matam asida nupi atombi asi mahaki mapamda seba ningthina tawhanjaruge amadi matam khara pothajaruge haiduna mapamda laikhiramme. Matam khara mahaki nupi atombisiga kainaba asida Brahman adu aduki matik waramme. Mahaki nupi atonbidu uningbana ngauramme. Maramasina mahaki nupi atonbidu unaba satluge haina mahaki nupi ahalda hairamme. Matamasida nupi ahalna khummi. Nahaki na sasu yamna soksille. Adubu nahakna inaugi manakta satki haivado hayeng ayuk anganbada satpiro. Haina balay ningthaugi manakta angangsinggi manakta natragana Miron binupigi manakta satpa haibasidi karigumba khara pudana salhaide. Aduna ngasi ahing asida ayhakna sananaba athum ahaw sama sarage. Madu hayeng nahakna puduna satpiyu. Madu inawda pijabiyu. Aduga ne nahakti athum ahawsi yamna pamjabanina inawgi sanabadudagi amuk sarugani ko. Nahakidi tongana phi amada yomduna pirage. Madu nahakna satkibada waraba kanda sabiyu. Asumna nupi ahal aduna hariba numit aduma tumdana sana thaknaba athum ahaw asapot semlamme. Mahakna asapotu saba matamda hu hapsilamme. Saba loraba asapot singadu pithaigi patra amada masing chama haplamme. Aduga mapuroibana sananaba adubudi hu haptaba athum ahaw khara phi amada yombire. Ayukki matam oreklabada Brahman aduna athum ahaw singadu yauraba pithaigi kon adu makokta thongatuna asapot mayom aduga loinana mahaki nupi atombigi manakta khongsalaklamme. Nupi atombigi mapam adu yaunana basatpada numit ninigi matam sanglamme. Mahak khongthang kanna thangduna thuna satli asum lakbana matamsu asum haukibana numit tasilakle. Matam asida Brahman adu waraduna umang amagi manakta leiba pukri amagi mapalta ngaihak potharamme. Pukri aduda mahak iruja maithajaduna pukri adudagi ising khara thai amasung mahakidamak mahaki nupi ahalna yomlakhiba athum ahawsing adu hangtoktuna saramme. Matam asidadi numitsu pungta tare. Lamsang lakbagi warubane khara asa athak tauraba matungda mahak tumninglaklamme. Ikui kuidana adum tumthakhirami. Brahman asina tumliba mafam asidagi panglap laptana ningthau amakhak lairamme. Ningthau asigi masak matau yamna phajarabi masanupi ama lairamme. Masanupi asigi masak matau phajaba asida miyoi kayana makhoigi nupi oijage makhoigi mamau oijage haiduna laknaramme. Makhoi sing adugi marakta yamna haisingba huranba makok amakhaksu yauramme. Mahakna ningthauda masanupi adubu mamau oijage haina hairamme. Adubu ningthauna khalle huranba asigi masanupa adu masak matau phajarabasu huranbagi masani. Soidana huranba haigani. Aduna ningthauna huranbagi wafam adu yaramde. Adubu huranba nupa adudi upai ama natragana upai ama tauraga ningthau masanupi adu mahaki mamau oigani haina leplamme. Maramasina huranba aduna masama u paraba makhoi huranba chamakhak numidangi matamda kana khanghan uhandana Rajkumari adu
ꯐꯃꯨꯡꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯃꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯝ ꯕꯣꯝ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯥꯃꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕꯒ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ
mahakna huranba daku makhoi sama asi mathantana lanthingnaduna hatpani hairammi masagi wafamdu tavada ningthaudu angakpana loikhre khalli asuk yamkhraba miyam asibu mathantana lanthingnaduna hatpa ningthongna brahman adubu konungda puraklammi aduga masanupibu mangonda thajarammi Rajkumari bu Brahman aduda thajaragani haibagi pau asi huranba makok adunasu tarammi adubu mahaksu ningthaugi mamak nupagi wafam haibadi mahakki manai huranba samabu mahak mathantana hatkre tavada huranba makok adu akiba phaurammi aduna mahak Rajkumari da amuk hanna yatlaroi haina khankre matawasumna Brahman adugi ahanba khongchit asi matang asida ningthaugi mamak oikiduna loikhirammi hairiba leibak asigi khungang ama umanga tainarammi umang asida yamna sathiba kaijau amakhak leirammi kaijau asina khul asigi miyoising phaduna hek sarammi kana amatana kai asibu hatpa ngamlamde kai asina khul asida sayol amagi manungda amuk laktuna hatuna sarammi asigumba phibam asida ningthongna sayol amagi manungda khuldagi miyoi ama kaigi sakthak oiduna umangda tharammi mipum khudingmak amuktada hatkhigedabagi saruk pali naina yumthong khuding kaigi sakthak oina umangda satlammi adubu nongmadi khulgi miyam haunaduna ningthau konungda laklammi aduga hairammi iningthau ibungo haujikti nahakki matik mathongna lairaba namak nupa ama lairabanina khulgi miyamna karigi amuk warugadawribano sayol khuding kaigi sakthak thabadu handakti ining thogi namak nupadu oina chalhanbiyu aduga kaijau adubu halhanbiyu praja miyamna hairakliba wafam asi ningthongna mutna khalle wafam asi asumbani maram sai haina khalle aduna mahak mamak nupabu kauduna waram pumnamak haire matungda mamak nupa adu umangda thananaba sem sahalle Brahman adu yadabasu ngamdre maramdi hek yarudabada mahaki haukraba mingset pumnamak mitkupta mangkhigadawribani aduna mahak laibakta thajaba thamduna satlage khalle mahakna ningthauda haijaduna khuchu khulai ta ten amadi thauraba thangsang suna puraktuna kai aduna lakadaba mafam aduda hauba khongnang pambi amagi mathakta thamlamme aduga mahak masamaksu uthakta kakhatuna kai laklabra khanna kina leirammi ngaihak leiragadi kaijau adusu laklammi adubu mahakki sakthak kana amata laklamdaba aduda kai adu ngaihak ngairage haina khalli kai adu uthakta kakhatnanaba hotnarammi mataw asi uvada uthakta khulaiga konana lotliba Brahman adudi kibana thak niklammi kiba helman kibana makhutta pariba thauraba thangsang adu leimaida takiba khanghaude adubu laibak phabadi awangba uthak adudagi leimaida sumtring tarakliba thauraba thangsang aduna u kakhatnanaba hotnariba kaijau adusu hakam sanba matang thokluduna kaijau adugi khayata chapchana yungduna kaijau adu khudakta siramme kai sirabada Brahman adu uthak-tagi kumtharakle aduga thaudok asigi matangda semjin sajinba wafam kaya sagatuna mahakna thongna phana kaijau adubu hatkibagum praja miyamda tamlamme penbiraba ningthongna mamak nupabu thagatpa phungdokpa oina asauba saklengi thauram amasu silamme makhoigi laibak asiga hek thangnabada yamna khukan panganba ningthau panba laibak amakhak lairamme hariba thangnaba laibak asigi ningthau asi atopa ningthau kayana loipot karaklamme thongna phaba Brahman adugi maku ningthau adusu hariba ningthau asida loipot karamme adubu handakti mahakki mathongna pharaba mamak nupa kaijau hatpa ngamba huranba sama hatpa ngamba mamak nupa ama leirabada akiba phaukhidre aduna thangnaba laibakki ningthauda loipot karamde masida sauraba thangnaba laibakki ningthau aduna lan taunanaba manai kharada thaudarame landarakpagi pau tabada ningthongna mamak nupa adubu kauksinduna lanpham asigidamak mateng niramme handaksu upai leitraba Brahman adu yadaba ngamdre maramdi mahaki mingchat pumnamak mangkhigani haina khalamme
ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ, ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯈꯠꯄꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯕꯒꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯍꯧꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯏ, ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯥꯕꯜꯒ ꯐꯤꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯀꯗꯧꯔꯕ ꯀꯣꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯩꯊꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯪ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯨꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯐꯨꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯐꯨꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩꯇꯕꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ
Brahman adu mahakki nupi ahum aduga loinana konungda nungai yaifana pankhirammi. Haujik amuk taminarasi Phunga Wari Paras amasung Supriya. Sanabi amana yamna setna punkibana Paras amadi Supriya sahi yamna nganna yumba lambida khongdaminarakhi. Parasti piklingaidagi hauna suba nomba amadi yamna tandaba misak amani. Adubu Supriya di masak matau sangkhonbagi haunabi kaya sugande. Masina maram oiraga monrang sanaba haibasina mahaki maru oiba mathaudangni khanjarammi. Matam laibak kibikta makhoi anisi khanaduna ta lai. Adubu laibak phabadi mahaki nupigi monranggi matengna Paras mahakna tawgadaba thabaksingda asukki matik mateng panglammi. Kudamoina Parasna matau karamna sampot khoigani mana masing thagani haibagi samamna bawakal ado mahaki nupigi monrang kayana irai laina mathang manau naina thabaksing adu pangthokpa ngamhalammi. Masina maram oiraga makhoi ani khanajarabasu tana thanaba yadaba mari ama oirammi. Nongmadi Parasna mahaki nupida asumna hairammi. Nupi, ngasidi aihak pukse ihang hangbagum tawi. Horen chakto karangana thongaga aina sugadoriba ingkholda thila uko. Yaragadi ngasidi karangana chak inchangdo thongnanaba hotno. Masi hairamduna chatki adubu Supriyadi thabak inkhang suba nomba kaya khojingdabana wakhanda ungduna monrang sanaduna leirammi. Mahakna asumna khaladuna chakhumda leirammi. Haujik aina thonggadoriba insang asibu hawgadoriba jatlane. Hauragadi aigi nupana aisi yamna thagat pigani. Adudagidi aisu wakhalse yamna nungairani. Wakhal yamna nungairabadi aisu isakse phajathoklani. Isaksi phajarabadi aigi nupanasu hena nusibirani to. Adubu aise isak phajarabadi lambi lamkhangda kaithelda thoklubada nupa kayana laknarakani to. Pami nungsi haina phauba phongdorakani. Isasi naha oirani. Adu oiba tarabadi aisi wakhal laitafam khanghallaroi. Matamaduda aihakki nupasina khangkhrabadi aidi yumsida leiba ngamdabata natana athiba misai kaya phangdoribani to. Matamaduda aisi aigi nupaga khainaduna ipamda leiba tabani. Madudana amukka hena ipamlomgi miyoisingna aibu laknabibata aise laifam safam khangloidoribani. Oh, masina oibata miyoibana minuk misaki raduna thawai wajaribase. Ai sak phajahanba yade. Sakse phajadanaba ai insang ahauba thongba yade. Wakhalsi khanba loirakpadadi pungsu phana yamna thengjilamle. Hobe hobe chak ising sem sarakpa matamda hena thengjin khiduna chak ising du yomduna mahaki mapuroibagi manaktamna chatlammi. Mapuroiba Parasu mahaki nupi ngaina awa pothaba oina haikru pambi amagi makhongda ngathaduna phamduna lei. Supriya masadu ithak thakatli. Mapuroibana nganglakadra khanduna lakpa matau adu mapuroibana khangle. Thoidokpa waridi sanarudana Paras chak ising chaba haure. Mapuroibana hawi haukte karibu hairakadoribano khalubada Supriya leitaba ngamdre. Chak ising chaba toklaba matungda Parasna amuk asumna hairammi. Nupi, nahakki chak inchangsi nahak nasamakna thongba oiribra. Supriya yamna pakhatna khumlaklammi. Kari tawbirabage haba iya yabirabara. Onthokna hawkhre. Sumaina chak inchang matik chana thongba hairamgani haibase thajarude. Nahan makhaidi nahakki silokta mundaba insangta charakpani. Ngasidi warubaga soktharubaga pungpha hek phakhre. Nahakki chak insang asida. Supriya ngakpana loikhre. Adubu mapuroibagi wahi aduda penjaraduna kolik sing adu amuk puduna nokmi mayomda halakhi. Adubu Parasti mahaki nupi hek satkraba matungda asumna khalli. Karamba matamdano aihaki nupi sina aihaki seba mapung phana tawgadaba asibo.
ꯐꯅꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯏꯔꯩꯁꯦ ꯀꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯔꯥꯁ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯅꯣꯠ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯅ ꯂꯣꯡꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯨꯔꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯥꯁꯀꯤꯗꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯔ ꯀꯂꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯇꯃꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯍꯩꯍꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯃꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯌꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯨꯙꯤꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯗ ꯁꯟꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯗꯣ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯦ ꯁꯟꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯕꯥꯇꯤꯟ 6 ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯥꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯕꯥꯇꯤꯟ 6 ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯕꯥꯇꯤꯟ 5ꯇꯃꯛ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ 6 ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯕꯥꯇꯤꯟ 5 ꯑꯃꯅ ꯘꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯐꯝꯕ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯁꯨ ꯌꯣꯟꯒꯅꯤ ꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯕꯥꯇꯤꯟ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤꯄꯥꯗ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯃꯝꯅꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯔꯥꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯁꯟꯗꯨꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯁꯟꯌꯨꯟ ꯁꯦꯡꯗꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯐꯥꯟꯗꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯄꯤꯕꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ
Piba ngamoy ko. Ay di batin taruk to loy namak yongani aduga sel tani. Supriya na hairami. Nupa ay na silibase karisu kaidabani. Ipam gisu khandaba yadabani ne. Hai nupi nangido helmalle. Ho ay di adu ada khangde. Ay khogi hojik leiriba batin taruk se ay gi inakta adum thamni. Nupi nang adumaina taunuko kadai batin singdo puthoro u. Aina di kaido nungda puthora aroye nang amaga laune. Phare phare nahak aina haibasi yadabanina batin singdo loina thugaiba tare. Mataw asumna matai manaw asi tapna wa khanarambadagi khonjel haugatnaraklammi. Khonjel haugatnarakpa asidagi khanaba haibadu oikhre. Batin singadu Farasna Supriya ki makhutagi loinamak lauduna thugairammi. Makhoi anigi khanaba mataw adu taraduna yumthangnabagi miyoi singsu sangsilai. Makhoina kari tawbagi khatnaribano hangluba matamda matai manaw makhoi anina khatnabagi wari adu mathang manaw kaidana tamlammi. Wari du tarwada yumlon kaironabagi miyoi khara amadi noktuna sanaki. Lehoriba khara adunasu noktuna hairammi. Kari haiba san haiba nakhoi ki sansiti onthokna makhun leikreda batin singsi loina thugairam lene. Asumna yumlon nabagi mising adu noktuna hanakhrabada matai manaw anidu ingtharakpadagi wakhal laklammi. Matam asidadi makhoi anisu makhoigi asawbadu khangjaraduna noktuna leirammi. Kaikhraba saphusing adu yengduna Farasna amok asumna hairammi. Nupi nahakki wakhalondo tokasi. Madu nataba aina khanjaba amadi lai. Madu amuk yenglasi. Karino hairone. Kari thabak oigedoribano. Ai kaithialda koina satuna ai hakka sanaba sinpham thirage. Apangbaduda ai kana hekta hotnarage. Aduga sel painanaba hotnarasi. Hayengmak ai sangan saduna satlage. Asumna makhoi ani numit asima haukhiramme. Mathangi ayuk anganbada Faras poyom thayom tawduna sangan charaga kaithel tamna thokre. Mahakna kaithel adu yoba matamdadi miyam tananaba koirau lauramme. Kanagumba puksel sauraba amatana aihakki sinpham amatadi pinabiyu. Aihaksu nakhoigumna sel tanduna nungaina hingningi. Mahakki kholau aduda mayam adudi thawa sanaramde. Adubu ngaihakki matungda senjau paiba manba nupa amakhak mahakki manakta sangsilaktuna asumna hanglakki. Nupa nahakpu kari thabak suningbano? Farasna hairammi. Ama hekta yai. Ama hekta yai haiba. Ahoy mahasoi. Ado nahakpu iba pabadi thokpro. Madumati warubigano. Ai haijade. Phare phare. Adu nahak naming ibadi haigani ko. Ngakpigani. Ai hak ihei ising tamjarakte. Nupa adu asa kaibagumna mangak nomlamme. Aduga tapna hairamme. Adudi ai hak nangonda sumchit sitpagi sinpham ama phauba sinaba ngamoibu. Asi hairamduna senjau paiba nupa adu satkhiramme. Adubu Farasti maduda thoina khanjilude. Mahakna pamliba sel thokpa sinpham adu thinanaba kanna hotnaramme. Numit kayani koichat chatuna thirabasu kanagumba amatana mahakki sinpham adu pibiningrabada upai leitraduna aroibada mahak wakhal munna tawwe. Mahakki ingkholda hauriba manamasing adu matam sana hektuna kaithelda yolabadi maduna dum hena sel thokani haibagi wakhal asi khalakpadagi mayomda mahak halaklamme. Mahakna mahakki nupida sel painanaba mahakki wakhal adu khanghalabada makhoi ani sangduna ingkhol aduda mahi marong kaya thaduna sel tanba hauраklamme. Matamna asum haukibana insang napi thaduna kaithelda thoktuna yolabadadi mahakki insang napi adu miyamna yamna pamnaramme. Matam asidadi Faras tapna sel pairakpa haurakle. Sel khara pairaklavada manamasing adu kharaga hena lalonduna mahakki potpham adu mayamdagi thoidok hendokna saure. Masama unana potpham phamba aduda mayamsu mahakki insang napidamak
ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯐꯝ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯂꯨꯗꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯅꯊꯥ, ꯂꯩꯐꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯥꯁ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ? ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ? ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯗꯨꯝ ꯆꯨꯡꯉꯤꯍꯦ꯫ ꯐꯔꯥꯁ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯆꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯐꯔꯥꯁꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯥꯁ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯨꯟ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯔꯒꯗꯕ ꯐꯔꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ, ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ? ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕ, ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯕꯨ ꯍꯩꯔꯕ, ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ इखुत्ता लेंगदना अदुमक लैगनी हाइबसे तुंगसिनबा हाइत्रबदी फना यामना सेल तालबसु अहोबा कोमदा लंगथबगा पांखक ओइरिबनीदो असुमना सोंदुना लेहौरबसु मबुकनिंगददी कलक मिहौबा अमना युदुना लेहौरम्मे अमरोमदा फरास अमदी सुप्रिया सेलयामसिंग अदु कनासु खंगंदना मयोमदा थमलम्मे मतम लैबा खिबिकता मखोय अनिना सेलसिंग अदु इतत्ततना सेनजरम्मे मदुना मरम ओइरगा मखोय अनि सेलयामदु सेननबा होनबदा थबक चोइथोकपा ngamlamde tumlabasु फुक फुक हौगतुना सेलसिंग अदु लैरिब्रा हाइदुना अदुमक यंगलम्मे युम अदुकी मपाल हेंदोकना चथोकपा ngamde कमदौना सेलयामसिंग असि मफम साना थमदुना मखोय अनिमक नेना ताना लैबा ngamगनी खलुवदा अवाबा ओइरबदा नुपी अदुना असुमना हाइरक्के नुपा अखोय अनिमक सेलयामसिंग असि सेनदुना असुम लैरबदी नोंगमदि सोयदना वाखल लैना नाबता नतना इसा इउसे तुम्बा साबा पोथाबा वालकपदगी पुसिररोय अदुना सेलयामसिंग असे अखोय युम कै फजना सादुना अवात अपा पुमनमक लैसिनदुना थमलबदी अवाबसे खरा मखैदी कोकपसु ngamगनी खल्लिदो फरासना हाइरम्मे इस कदाइदगी असुक वाना मतम कुइना तुंसिनजरकपा सेलयामसिंग असिबु तराय तरायना हेक्तमक सिजिना थोकपा याब्रो लाखिनी अखोय अनिगिसु अवात अपा सोइफद्रबा थौदांग कया मतमदुदा पुकनिंगना पेनबा मखै सेलयामसिंग असै सिजिनदुना अवाबदो कोखनगदौरिबनीने अदु ओइरगना इपामलोमगी इपवानुपादा खरसु पिथोखरसिदना हाय नुपी नंग मतोइनरा ममांग थक्तसु नपामलोमगी वा हौदोरकपगी नत्रो बातिन तरुक लेमना मांगखिबदो निक्सिंग मदो काउदबा फैको नत्रबदी अरेंबदा असावबना मांग थारक्तुना पुमनमक्से मांगखिगदौरिबनी मतवसुमना करिसु नत्तबा मरम अदुना हौरक्खिबदगी मखोय अनिमक अमना अमदा थाजिनदबा हौरक्लाम्मे नुपी अदुना लैत्रिङै मतमदा फरासना संगसिनदुना यामख्रबा सेलसिंग अदु सुरिबरा हेक्तमक येंगे नुपा असिनसु इमुंगदा लैतबा मतम अदुदा नुपी असिना सेल खरा लोना लौथुकननबा हेक्तमक होटनै असमना मखोय अनि
थाजनरक्तबगी पल अमना वांगना खारकपदगी नुपी असिबु फरासना मपामदा तांथोखि मपामदा चटख्रबा मतुंगददी फरास अवाबा वाखल अमदी लैताफम खंगदबा अदु खरा मखैदी फखिरम्मि अदुबु सयामसिंग अदु सेननबा होटनबददी अवाबा ओइरम्मि मतौ असुमना वाखल मुन्ना खलबा मतुंगदा सयामसिंग अदु लैनुंगदा मतम खरा फुमजिनदुना थमलबदी महाकी अवाबा असि कोकलगनी हाइना खंदुना मफम साबा अमा असुम यंगलकपा मतमदा हाइक्रू मखोंग अदुदा फुंबा तारगदी सब सारगनी हाइना खलम्मि महाकना हाइरम्मि इस अइना नहन मखै असुक वारुरिबा असिदी इराय लाइना मफम असिदा लोटपा यारनिदना पाबुंगी निक्सिंग खुदम ओइना पाबुंगदा कच्चबा ओइना सयामसिंग असे हाइक्रू मखोंग असिदा उपु अचौबा अमदा हापलगा फुमख्रबदी अइगी अवाबसी कोकलनीदो फरे नसीमक हेक्ता हौरगे असुमना फरास महाकी योपाक अदु लौथुकलुदुना हाइक्रू मखोंग अदु नुमित चुप्पमा तौबा हौरकलम्मे वारकलबा मतम अदुदा महाकी नुपीना चाक इसिंग हैथा पोथा पुरकलंबदु निसिंगलुबता नुंगाइतबा अमदी फावरम्मे अदुबु थोइना खंजिलुबा तौदना कोमजाउ अदु तौबा लेप्ते नुमित चुप्पदुमा तौरबा मतुंगदा उपु अचौबदु पुथोरक्तुना सेलसिंग अदु हापसिलदुना कोम अदुदा थादरम्मे असुमना फुमजिनख्रे मतौ असुमना फरास वाखल यांगना मयुमदा हलकलम्मे महाकी सेवा तौहनिंगलकपा मतम वारकलबा मतम असिददी महाकी नुपीबु निंसिंगलकलम्मे अदुबु मबुकसेल सेंगदे खलबा महाकी नुपीबु अमुक युम असिदा पुरक्के हाइबसिदी खल्लुद्रे वाखल असि खन्ना खन्ना महाक वामलदुना तुमथखिबा खंगहौदे अयुक अंगनबगी यनखोंग अनिरक सुबदा मिटकप थोलक्तुना फरास ममित सिंगलदुना हौगलकले हाइक्रो मखोंग तमना चेलकलम्मे ngarang mahakna phumduna thamlamba adu karam tawribano haina yenglobadadi karisu ahongba leiramde nungti numit khudingi ahongba leibra yengnanaba mahakna upu phumjin khraba mathak aduda sanarai pambi ama tharamme sanarai adugi maong mataw aduda upu adu mi atopana huran khigadra leplage haiduna su khalamme matam khara haukhre faras nungti numit khudingi sanarai adu yengjeduna awa patharamme ayamba matamdasu ingkol aduda leiduna lele asomdana mahaki nupi adu tawpham khanglamde mahaksu selyamsing adugi wakhalda ngawramme aduk yamkhraba selyamsing adu maset ama phawba sizin haudana tokle haina khaluvada prok prok saktuna lelamme ayamba matamda mapuroibagi mayom aduda chatuna lona yengninglaklamme adubu nupi oirubanina karisu upai leite adubu nongmadi yamna thajadana farasna mahaki manakta sauna laklamme mahak ubada supriya tingak asumna hanglamme kari pendaba amuk leibirabage iyum sitamna lakpiduna asaubaga utpiri badubo hey nupi kadai selam singdo puthura u sel amata watpa yaro ama hek watpada nahakpu aigi nupi oijarabasu angamba singda wakatuna chairak phanghangadori bani supriya aduki matik angakpa ama oikre I aidi kadai dege selam sing adu laurugadori ba nahakna senaduna thamhokhiba natro hai ngasi ayuk no ngalakpada selam sing ado amata leiramdre nahak khaktani selam sing adugi maramda leifamda khanglibase aduna nahak natragadi kanana su lauro nupa asengbani ai selam sing ado khangde kuibasu kuire aina ipamda leirakliba ase nahakna arembada zwarda thadoktuna mahankhibasu oiramni aduga aingonda badanam piduna aranbadi tahanbinu nupi asengba maki nahak selam singadu laude ihe kamdawna laugadori bano pangal solabi aina matau karamna yum adu tamna laklaga yam khraba selam singadu lauba ngamgadori bano aduga ne tasengna mina lona huduna pokhiba oirabadi kamdawna huran bado phasigi haina khanasi mahaki nupigi wafam adu taruvada faras wakhal yamna nungairamde mahakna mahaki nupi aduda wari pumnamak leirammi haikru makhong aduda upu asauba amada tauduna phumkhiba amadi madugi mathak aduda sanarai pambi amasu thakhiba wari pumnamak lirabada
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯎꯕꯗꯤ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯎꯆꯤ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯎꯆꯤ ꯊꯤꯌꯨ꯫ ꯎꯆꯤ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯥꯁꯇꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯇꯥꯛꯇꯨ ꯐꯔꯥꯁꯇ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜꯗ ꯎꯆꯤ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨꯅ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯆꯤꯗꯣ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯐꯔꯥꯁꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯍꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ? ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯄꯤꯔꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯥꯛꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯨꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯔꯨꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ, ꯍꯩꯀ꯭ꯔူꯃꯔꯥꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯅꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯐꯔꯥꯁꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔူꯃꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝꯕꯜꯗ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯥꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯔꯥꯁꯀꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯐꯔꯥꯁꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯏꯍꯪ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯥꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯜꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯩꯔꯕ, ꯚꯥꯞꯅꯕꯨ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫